bercandanya Warkop kan. Batuk lu. Covid. Enggak lu masuk nih. Diam dulu, bisa diam. Pak, Diki Divi itu lucu banget, Pak. Dia orang yang menurut saya saat ini lagi komedinya masuk sama saya, nyambung sama siapapun. Pak Navin bilang, saya setuju. Dia emang lucu banget, akhirnya di-hire nih. Cuman kayaknya harus ditandemin nih, akhirnya Pak Navin milih Dani Beler. Karena Dani Beler itu juga, dia ternyata ngerti banget bercandanya Warkop kan. Batuk lu. Covid. Enggak usah. Batuk ini batuk. Sini aja, enggak usah biasa aja. Podcast penyakitan nih.